Tunga usaya-usaan datako at nantatapit ako. Masapul nga rod ay usalin tako din nan kinalasi ay kabailan ay indawat Diyos datako, begaw sinsag-ang na. Mudin kabailam at din pangibagaam sin inpaamun Diyos sika, usalum adi ay maibasar sin pamatim. Mudin kabailam at din pansilbiam si iibam, mansilbi ka ay kusto. Mudin kabailam abu at din pangitdoam sin kalin Diyos, ustum ay mangitdo. Mo indawat pay Diyos sika din kabailan ay mamagbaga si iibam, ya mangipapigsa si pamatida, say iyat mudi. Mo indawat na abu din kabailan ay mangibingay si wada sika ay ibadang mo sin makasapul, say amagem ay magay imutam. Mo abu din kabailan ay mangipangulo din na idawat sika, mangaget ka kuma ay mangipangulo. At mo din kabailam at din mamadangam sin kasasag-ang, sila layad ka kuma ay mangamag.